Ассаляму алейкум, көрермендер, лайк басып, подписаться басай. Осындай не сатып алдым, Магнум, кім алматыны біледі, Рысқұл Жангелдинде бір нелер сататын бар, мықты емес пе ондай? Просто сондай ақшам болғасын алып қалдым, бірақ пландап жүрдім. Өзімдікімен жаңа өзенде бір бауырыма беріп кеттім, үйіме қонаққа келгенде. Оған да 4-5 жыл болып қалды, маған керек емес болды, бір жер жасамады ма. Но енді штатив үшін қымбат сияқты, бірақ нормально баға дейді. Значит, мен көптен бері алмай кеткен болармын. Так, Bluetooth не дейді. Бірінші рет ашып отырмын өзім үшін керек. Анаған көйінше бір рет аштым. Так, инструкция бар. Ну, в общем, Bluetooth-мен управлять етілей ма, бірдеме. Штатив керек болып жүрт маған, көріңізді. Болды штатив, бірақ беріп сәдіне. Орысша түрі бар дейді. Ну, штатив пес бір монопатқа ұқсайды, бірақ, ну, жақсы монопат болса да, маған бір қойылады. Да, не важно, басла дымжу. Ну, не. На, ведь басла тима, жди. Мам, ведь ты кошку в голодик. Койлы мекен. Что я? Ну, койл мы там. Ой, бренчик. Ой, рукожоп, ты сим усу. Мне рукожоп, барон, не знаю, так. Бірдеме сындырып аламын осындайларды, қолымда дым келмейді шын айтсам. Так, міне, жаққа саласың. Ок, деп күшті болып кетеді де, так, қап, телефоным бар еді, жасамайды. Так, сол. Мына осындай бір басатын ба, бірдеме деді, е. Так, бүйтіп. Е, міне. Күнде. Еш мен тартылады. Оп. И. Бірақ оның камерасы ұтып қалсын да. Ыңғайсыз болып тұр. Айтып қояды. Йом, сапасы күшті. Қанды. Так, в общем, Bluetooth дейді маған, Bluetooth емес, просто маған осылай, қойып, қойып, мына жер телефон, мынаны түсіріп отырсам болды. Так, пропусым мынандай. В общем, Bluetooth управление дейді. Подписаться басып, лайк басып сұраймын. Так, міне инструкциясы. Я бір шама тілдерде. Испанша, орысша, не сияқты. Так, міне инструкциясы. Применяемый сценарий, прямая трансляция в помещении на улице. Фотографии, селфи есть. Так, біліп жүрем жазылып. Видео лайк басуцаем, лайк поставим, зармен как-то к вам тикток трогать не рискуем.